Ita hatene foho Ramelau nia aas? No illa hira maka iha Indonézia? No nasaun sira ne'ebé hola parte ba ASEAN, ita hatene hira? No rai-fuik maran hira maka iha Austrália? Hatene ka lae? Entaun, ha'u bá ajuda ita. Ho ita-nia telemóvel Timor Telecom, tama grátis ba emi.wikipedia.org no buka hatene resposta hotu-hotu. Grátis loos. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun. Olá, sejam muito bem-vindos a mais um programa Sabor a Timor. Benvindu, maluk sira, ba programa Sabor a Timor. Vamos então ao mercado ver o que é que temos de fresco hoje, o que é que vem da montanha, para poder cozinhar umas receitas deliciosas, obviamente. Sin, ohin ne'e ita haree saida mak iha merkadu, tanba ami atu prepara reseita barak loos ba imi, oke? Vamos? Mai hamutuk, maluk sira. Ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Ó rai Timor furak, Timor Lorosa'e, tasi ó-nian, ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Bainhira ha'u bá dook ka matenek, maibé ha'u sei la haluha, mós ha'u sei fila. Mai hamutuk fali haree ba rai Timor. Ó rai Timor furak, ha'u-nian doben. Ó hadeer ona, keta tanis fali, keta laran susar. Ó rai Timor furak, ha'u-nian doben. Ó hadeer ona, keta tanis fali, keta laran susar. Haree loro-matan sa'e, sa'e daudaun ona. Vamos lá então começar a preparar as facas. Maun Luis iha tudik barak, por isso tenke han tempu atu hasai tudik sira hotu. A parte das facas é importante. Sin, ne'e loos. Tenke kuida didi'ak tudik sira para depois bele uza kleur liu. Ok. Muito bem. Vamos então começar. Sim. Vamos começar com o nosso sumo. Sim, sim. Sim? Vamos fazer um sumo então. Compramos bananas, maracujá. Maracujá, o nosso mel, que é a melhor forma de adoçar os sumos e é mais saudável, não é? Sim, di'ak liu duké masin-midar. Exatamente. Vamos então fazer um sumo com uma banana. Ok. Sim? Saida mak presiza ajuda, bele pasa. As cascas. Dois maracujás. Tudik ida, favór ida, maun Luis. Obrigada barak. Sim. Vou só isto aqui. Maracujá, dois maracujás. Hodi mais ou menos hanesan ne'e, ne'e ida to'o. Tanba boot loos. Adoro o cheirinho de maracujá. Di'ak, gostou. Ok. Então, liquidificador. Maracujá. Normalmente, quando utilizamos banana para fazer alguma coisa, é importante que nós coloquemos ácido, certo? Sim, ne'e loos. Colocar sempre um ácido, senão a banana vai ficar castanha. E nós queremos uma cor bonita. Sim, ne'e loos. E aqui o maracujá já é ácido. Entaun, hanesan ne'e para hodi nia kór sei kontinua hanesan kór ida ke moris. Entaun, ita tau buat ruma sin, hanesan, por ezemplu, maracujá, para nia bele kontinua ho kór ida ke moris. Para hanesan ne'e, bainhira ita haree ita kaan kedas atu hemu. Cheirinho. Dois maracujás. Hudi prontu ona. Sim. Bele, para dentro. Com licença. Oi. A banana é uma fruta muito polposa, então nós precisamos colocar alguma água para conseguir beber, senão fica muito consistente, muito, muito polpa. Sim, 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 não gosto. E depois é difícil de beber, é mais necessário uma colher para comer. Sim, sim, ne'e sai hanesan, em vez de ita, oh, sorry, em vez de ita hemu, ita han fila fali hanesan papa ba labarik sira. Ne'e la'ós ida-ne'e mak ami hakarak. Mais uma vez, vamos colocar a água até cobrir a banana. Podes trazer os dois copos, por favor. Ah, pois. Já cobriu. Um pouco de gelo. Duas colheres. Ba ha'u la presiza jelu, tanba ha'u-nia lian ohin. Só um pouco, tá bem? Ok. Depois no copo não colocamos. Ok, bele, bele. E hoje também não está muito sol, por isso. É. Tá, suficiente. Ok, di'ak. Midar. Ema Timor gosta midar loos, é? Sim, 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 sim. Entaun, ba ne'ebé ne'e, ba ne'ebé ida-ne'e mai husi Viqueque. Por isu, imi bele sosa, ita hatene ona ba ne'ebé mai husi distritu oioin, maibé ida-ne'e husi Viqueque. Bem. E agora é só triturar. Exato. Eu quero gelo, a Gina não. Hola, koi. Coitada. Ne'e loos. Se lae ha'u la iha lian, depois imi la konsege rona ha'u. Um pouco de gelo. Ótimo. Imi haree nia kór agora kapás loos. Ha'u seidauk hemu, maibé ha'u iha de'it ona vontade tanba nia kór. Ai, ida-ne'e mós bele haruka mai. Lixo. Lixo bele tau. Uma taça branca. É. Limpar a faca. Sim. Importante mak ita tenke, iha dapur hotu tenke moos. Claro. Ok? Prontu, loos ona, buat ruma tan. Ok. Loos ona. Está pronto o sumo. Estas coisinhas pretas, nós podemos passar pelo passador para não se notarem, mas eu gosto. Porquê? Porque é a parte de fibra e isso faz-nos bem, é a parte saudável do sumo. É, ne'e loos. Ou seja, husi maracujá nia musan, buat ida ke di'ak ba ita-nia saúde, ita hanoin ke la iha, hanesan, la iha objetivu ida, maibé iha ba ita-nia isin, hanesan iha fibra barak, por isu, tantu ha'u ho maun Luis, ami na'in-rua gosta hemu ho nia musan, la iha problema. La'ós atu moris maracujá iha imi-nia estómagu, la akontese ida-ne'e. Bele hemu à vontade, la iha problema, ok? Bem, está pronto. Se quiserem colocar um pouquinho de maracujá fresco, também podem. Se não, está ótimo para beber. Tchim, tchim. A nossa sugestão do welcome drink. Sim, tchim, tchim. Tchim, tchim. Midar. Obrigado. Keta tanis fali, keta laran susar. Ó rai Timor furak, ha'u-nian doben. Ó dadeer ona, keta tanis fali. Agora, ita hatene, ita atu halo sobremeza ida, ha'u komu haree ke ami sosa hanesan hudi barak, não é? Entaun, ha'u sente ke ita bele halo mós sobremeza ho hudi. Maun Luis, sei pensa? Sim. No outro dia estávamos a falar de um bolo de banana. Podemos fazer esse bolo? Oh, pode ser? Di'ak, di'ak. É um bolo que não tem farinha, não é? Sim, não tem farinha. É possível fazer um bolo sem farinha? Sim, sim. I la iha buat seluk. La iha masin-midar. Por isu buat ida di'ak. Super saudável. Sim. Super saudável. Saudável liu, ha'u sente ke la iha. Então vamos fazer um bolo de banana que leva, em vez de farinha, o que é que leva? Iha aveia. Aveia, muito bem, muito bem. É saudável liu. I hanesan ne'e, ema hotu-hotu bele han, mezmu ema ke iha, por ezemplu, diabetes, bele han uitoan tanba sá, tanba la iha masin-midar, iha buat hotu saudável, por isu bele hotu. E é simples a receita, não é? Sim, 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 sim. Buat ida simples. Muito bem. Iha lori mós buat ida ke iha Timor, iha barak ne'e, kiar. Kiar ne'e gostu, ne'e, no? Gosto. Kiar ne'e mai husi Maubara. Por isu, Maubara. Tem aqui a representação hoje também. Sim, sim, sim. Vamos precisar de forma. Sim. Enquanto explicas a receita e vais fazendo, eu vou untar. Colocando um pouquinho de óleo na forma. Sim. Sim? Ok, boa? Favór, ya. Obrigada. Bem, entaun, ba sobremeza ida-ne'e, ba bolu ida-ne'e, ita tau iha likidifikadór, ita tau hudi haat, ok? Hudi haat, to'o pas ba reseita ida-ne'e. Quatro bananas. Sin. Imi eskolla hudi ke tasak, tanba bainhira tasak liu, entaun, ba hudi nia midar ne'e aumenta tan. Hanesan ne'e, ita la uza masin midar, maibé ita uza ida, ita hanesan koko midar husi hudi, ok? Entaun tenke hanesan hudi ke tasak. Para quem não quer sujar os dedos, um pouquinho de papel, um pouquinho de óleo. Eu não gosto pessoalmente de sujar os dedos. Ha'u la gosta hotu. Ne'e parte ida ke se bele ha'u pasa ba ema seluk. Bem. Bem. Super bem untada a forma. Sin. I ha'u husu favór ida, maun Luís, bele ko'a hudi ida, Claro que sim. ko'a hanesan rodelas para tau iha forma nia laran, ok? Muito bem. Hanesan ne'e bainhira ita dezenforma, depois ita hetan hudi, Bonito. Buat ida kapás. Para ficar com as rodelas das bananas à volta, não é? Sin, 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 sin. Objetivu mak ida-ne'e. Tanba hanesan ditadu dehan, primeiru ita-nia matan mak han. Entaun ita tenke halo kapás para ema iha vontade atu han. Lixo. Sin, importante. Ok. Assim? Sin, tá ótimo. Di'ak, sim? Di'ak. Ok. Atu. Hudi bele ko'a rodelas, la iha problema, tanba tama iha ne'e, depois buat hotu atu kahur, por isso la presiza preokupa ko'a hanesan mis-mis, ok? Feito. Atu uitoan neineik-neineik para ita bele. Maun Luís bele ajuda, maun Luís tanba, maun Luís, nia tanba chef, nia ko'a lalais liu, ha'u ladún. Entaun, husu nia ajuda para atu ko'a hamutuk ho ha'u. Para hanesan ne'e ita halo reseita lalais. Ok. Prontu. Prontu. Hudi tama tiha ona. Agora ita presiza mantolun haat, ok? Mantolun haat. Haat. É melhor partir para uma taça, não é? Se bele, maun Luís entaun bele ajuda ho tasa para. Sin. Ok. Ida. Mantolun tomak, la presiza separa, tanba presiza mantolun tomak, ok? Bem. Kompletu. Dois. Três. Kuidadu para mantolun nia kulit la monu ba laran, se lae ita atu han bolu ho kulit la di'ak. Ok, bele tama ba laran, sin. Muito bem. Ne'e bolu ida ke imi haree ke fasil, la halo fo'er. Ne'e mak ami rua gosta. Vou só colocar o forno a aquecer. Sin, sin, sin. Quantos graus? 180. 180 graus. Sin, sin. Muito bem. Bele. 180 graus. Enkuantu ida-ne'e, mina, bele mina, bele mina nuu, bele azeite mós, la iha problema, entaun ne'e xíkara, metade xíkara ida, pas, ok? Iha laran, tau ba laran. Ok. Esse é óleo? Sim. Óleo. É óleo. Mas também podemos utilizar o óleo de coco, não é? Sim, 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 sim. O óleo de coco é uma gordura tradicional de Timor e que é preferível usar. Sim. E é mais saudável também, não é? Sim, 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 sim. Maibé prontu, ami fó opsaun oioin para. Sim, sim, sim. Às vezes ita la iha mina nuu iha uma, bele uza entaun mina hanesan ke ita uza para atu te'in. Agora, ita kahur. Triturar. Limpar aqui a nossa banca. Sim. Banana, tá. Ita tenke kahur maneira ida ke ita haree ke kór ida de'it. Hanesan, ho portugés dehan homogéneo, ok? Homogéneo. Ne'e liafuan ida ke imi bele aprende portugés, homogéneo. Quer dizer ke hanesan, ok? Hanesan liu. Hanesan, hanesan liu, di'ak, hanesan. Sin, di'ak hanesan loos, hotu. Hanesan di'ak loos. Bele ida-ne'e. Ne'e maun Luís nia tetu mak hanesan ne'e. Aprende, aprende, aprende. Sin. Maun Luís hanesan homogéneo tiha ona ka seidauk? Já homogéneo. É, nós já homogéneo. Entaun prontu. Agora saida mak tau em seguida? Não está homogéneo, é o sumo. Ah, pois. E não vamos deixar estragar, não é? Ah, labele. Vamos mexer um pouquinho. Tenke aproveita para labele estraga. Prontu. Agora saida mak ha'u tau, tau kiar, oke? Kiar ne'e xíkara ida pas, oke? Tau ba laran. Podemos é deixar um pouquinho para colocar só em cima, não é? Sin, sin, sin. Ha'u husik uitoan de'it. Prontu, hanesan ne'e. Muito bem. Hatán para bele depois tau iha bolu leten antes de ba fornu, oke? Prontu, dala ida tan, kahur. Agora kiar ne'e konforme, ema balun gosta sente sabór kiar, entaun la presiza dulas demais, dulas natoon de'it. Ema balun ke ladún gosta sabór kiar, entaun dulas to'o hanesan omojéneu, oke? Baku uitoan tanba ita kraik. Podemos parar, mexer um pouquinho. É, depois. Ne'e loos. Prontu. Ita servisu ho xefe maka hanesan ne'e. Sira hatene di'ak liu ita. Oke, ha'u sente ke hanesan ne'e to'o ona. Já está bom, não é? La presiza hanesan, se lae mós ita la sente sabór kiar, por isso natoon de'it. Oke, prontu. Ne'e bele hasai. Agora, iha fatin ida ketak, ita tau aveia ne'e xíkara rua, oke? Tau ba laran. Ui, ne'e laran. I depois ita tau saida, ita tau fermentu em pó, fermentu rahun, ne'e kanuru atu han ne'e ida, oke? Tau de'it iha laran. Esta. Exato. Ida-ne'e duni. Uma. Uma. Uma colher. Sin, uma colher. I depois, kanela rahun, tanba ba ha'u hanesan kanela ho hudi ne'e kombinasaun ida ke furak loos. Entaun, tau uitoan de'it. Konforme imi-nia hakarak, oke? Ha'u tau uitoan. Ha'u komu gosta sabór kanela, ha'u la'ós uitoan barak. Também gosto, também gosto. Ah, entaun prontu. Oke, agora ita tau tosi uitoan, oke, prontu. Agora ita kahur mistura ida-ne'e tau ba laran, oke? Maun Luis, favór, bele. Sim. Com licença. Oi, prontu. Favór ida. Ne'e mak di'ak, mane kuandu tama iha dapur ne'e di'ak tanba ajuda. Buat todan-todan ne'e. Porque tem mais força. Klaru, para ajudar quando é pesado. Lae, lae, lae. Ha'u dehan servisu de ekipa, oke? Ajuda malu. Muito bem. Hanesan ne'e mak di'ak. Rona mane sira iha uma laran. Tenke ajuda feen sira, oke? Oke, ha'u sente ke di'ak ona. Ba sé mak seidauk fiar, bolu ida-ne'e la iha fariña, oke? La'ós tanba ami mak la hatene halo, la iha duni fariña. Imi haree nia rezultadu, imi sei fiar ke sei gostu, oke? Prontu, maun Luis kahur tiha ona. Sim, misturar bem. É, exato. Imi haree ke buat ida ke simples, ladún komplikadu, fasil, lalais. Só colocar aqui para o lado. Sim, exato. Prontu, forma mós prontu tiha ona. Ai, peraí, ha'u pasa ba ne'ebá. Sim. Imi haree ke ami na'in-rua troka malu hanesan lalais para mate tanba ami ajuda malu. É. Hudi ke maun Luis ko'a tiha ona agora tau iha forma okos, oke? Envolver bem. Sim, sim, sim. Ne'e loos. Oinsá maun Luis, tuir maun Luis nia hanoin, masa ida ke la hanesan masa bolu baibain, maibé Não, está com ótimo aspecto e tem um cheirinho. Cheira muito bem. O que nós podemos fazer nessa banana, para ajudar a ficar caramelizado e depois ajuda também a sair, é colocar um pouquinho de açúcar agora, antes de pôr o bolo. Ok. Olha, ne'e ha'u la hatene. Ha'u foin mak aprende ida-ne'e. Sim, ajuda depois quando tivermos a desenformar o bolo. Ah, pois. Basta aquecer um pouquinho a parte da forma e despega. Ok, ok. Entaun, bele tau uitoan agora, ne'e? Sim, sim, sim. Ai, peraí, husik haree se labele konfunde, ida-ne'e masin-midar. Masin-midar. Ok. Tanba iha masa iha masin-midar iha sorin, entaun às vezes, prontu, ha'u tau uitoan. Tau de'it husi leten, loos ka, maun Luis? Sim, um pouquinho mais, que é para caramelizar. Halo hanesan karamelu, husi leten. Está ótimo. Assim? Di'ak, di'ak, di'ak. Prontu. Agora? Cheira muito bem. Pronto. É só colocar dentro, não é? Sim. Pode ser aqui? É, exato. Sim. Ida-ne'e atu sai, labele. Tuh. Imi haree ke la to'o 5 minutos. Imi haree ke buat ida ke fasil. Sim, muito fácil, muito fácil mesmo. I fasil, saudavel, ke ema hotu-hotu bele halo, labarik sira mós bele halo, ho inan-aman nia ajuda, ok? Ok, só agora ita fahe didi'ak. Ita tenke hanesan baku uitoan, ne'e? Sin. Ezatu. Depois husi leten, hanesan, sin, dehan tiha ona, ita tau ki'ar, ki'ar, ne'e? Husi leten. Vai. Ki'ar ho kanela rahun. Kanela rahun. Sin. Ra? Rahun. Rahun. Não, ra. Ra? Não, ra. Ra. Hun. Hun. Ra. Ra. Hun. Ida-ne'e mós ami fó aula por Tetun. Em pó. Quer dizer em pó. Rahun, ezatu, tanba rahun, ne'e? Canela em pó. Em pó, ezatu. Imi mós sé mak la hatene ko'alia Tetun, bele ko'alia, bele aprende hotu ho ami. Prontu. Muito bem. Ai, didi'ak. Perfeito. Nossa, não. Ezatu. Está pronto para ir para o forno? Ah, um pouquinho de canela. Ezatu. Ko'alia kanela rahun, kanela rahun, depois la tau. Bem. Tá bom? Loos. Muito bem. Então agora, quanto tempo no forno? Mais uns 45 minutos, forno 180, 200 graus. Imi mós tenke haree, depois para haree maneira ke tasak, tuur ho palitu ida, ok? Para haree se tasak tiha ona. 45 minutos, 180 graus. Sim. Muito bem, vamos pôr ao forno? E agora? Agora é esperar. Sim. Então, enquanto o bolo está no forno, vamos fazer o nosso prato principal. Trouxemos um delicioso tempé do mercado, não foi? Sim. E vamos fazer com uma raba-raba. Eu adoro raba-raba. Sim. E o que é que é raba-raba? Sim, raba-raba hanesan moro-tahan ke oioin, ke depois kahur hamutuk, não é? Halo hanesan refogadu, tau hamutuk para hanesan akompañamentu ida. Muito bem. E para isso precisamos de, sim, folha de mandioca. Sim. Precisamos de kankun. Kankun. Precisamos de papaya verde. Sim, ai-dila. Precisamos de flor de papaya, sim, flor de bananeira. Sim. Precisamos de um pouquinho de soja, um pouquinho de cebola, um pouquinho de alho. Sim. E está feito. É saltear. Maun Luís haluha. Ah, picante. Desculpem. Tem que ter picante, não é? Sim, sim, sim. Então, entretanto, já colocamos aqui, sim, uma água a ferver e o que nós vamos fazer é preparar as folhas todas e vamos colocá-las a cozer. Tem que levantar a fervura. Muito bem? Sim. Vamos então começar. Keta laran susar. Ó rai Timor furak, ha'u-nian doben. Ó dader ona, keta tanis fali, keta laran susar. Haree loro-matan sa'e, sa'e daudaun ona. Lori liafuan foun mai daudaun ona. Ne'ebé ita hotu haksolok ba rai Timor. Ó rai Timor furak, Timor Lorosa'e. Tasi ó-nian, ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Ó rai Timor furak. Para o lixo. Para o lixo. E vamos então preparar a cebola. Sim. Só retirar aqui estas partezinhas. Liis ida-ne'e liis mutin, maibé se imi gosta liu liis mean mós bele tau. La'ós, labele, la'ós de'it liis mutin. Loos ka, maun Luís? Sim, sim. Bele liis ke imi gosta liu. Podemos trocar para o tipo de cebola. É. Ne'e labele sai ne'e, hanesan ne'e, maun Luís? Sim. Ok. Mais uma tacinha para colocar isto. Uitoan, alho. Uitoan, né? Sim, uma pequenina. É. Ok, né? Dois dentes de alho é suficiente. Podes colocar dentro, com licença. Isso. Kuidadu, labele ko'a ha'u-nia liman. Keima mesmo, obrigada. Prontu. O alho, que se esmagarmos um pouco ajuda sempre a tirar a casca. Sin. Liu kuandu liuliu ki'ikoan hanesan ne'e, entaun di'ak liu. Sim. Habe tiha palma um pouquinho. Depois maka, sim, ne'e di'ak para atu hasai nia kulit. Cortar só um pouquinho as rodelas. Não precisa ser muito cortado, nem muito picado, tá bem? Só um pouquinho e podemos colocar já junto com a cebola. Sin. Tá? É para halo refogadu. Exatamente, para halo refogadu. Sin. E para o raba-raba, está pronto. Vamos começar então a escaldar os ingredientes, tal como eu tinha dito. A folha, e podemos escaldá-los todos ao mesmo tempo, está bem? Água a ferver. Prontu. Sin. Levantar um pouquinho mais a temperatura. Ok. Sin. Prontu. Só uma tacinha para colocar o lixo. Ok. Para limpar a tábua, sempre tudo muito bem limpinho. Sin, ne'e importante. Ijiene iha uma laran. Sin. La'ós de'it iha dapur, maibé iha uma tomak. Cortar finamente. Imi la presiza ko'a lalais hanesan maun Luis, ok? Sim, podem cortar assim, igual à Gina. Devagarinho. Maun Luis não é? Devagarinho. Não é problema. Sim. E assim é suficiente, tá bem? Sin. Hanesan ne'e mis-mis para depois kuandu bainhira atu da'an, ne'e? Da'an hanesan dala ida de'it, nia tempu hanesan tansá, tanba ne'e mis, tahan sira mós mis, entaun da'an dala ida de'it nia tempu. Colocar também a papaya cá dentro, a ferver, a levantar a fervura. E a nossa flor de papaya. Papaya, exatamente. Ai-dila funan, ho Tetun. Mesmo depois de escaldada fica assim com acre, não é? Sin, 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 sin. Por isso, ba sé mak ladún gosta nia moruk, husik te'in hanesan kleur uitoan tanba ha'u, por ezemplu, ha'u mós ladún gosta nia moruk. Ai-dila, nia morin ai-dila. Entaun, ha'u, kuandu da'an, ha'u da'an kleur uitoan. E agora é deixar levantar fervura. Só uma fervura, não é? Sin, sin. Já levantou fervura, já está cozido, vamos retirar então. É, boa? Ok. Sai. Desligar o fogão. Sin, kuidadu ke bee nakali, entaun, para labele halo liman. Se vier um pouquinho de água, não se preocupem, que depois nós retiramos o excesso, está bem? Uma vez que nós vamos saltear com um pouquinho de gordura, a cebola e o alho, não pode ter água, senão vai salpicar. Kanuru ida-ne'e mós maka jeitu atu hasai. Imi bele troka kanuru, tanba ida-ne'e kleur uitoan. Esse redondo? É, assim. Talvez. Obrigada, maun Luis. Parece. Mas mós ha'u hasai kuaze ke hotu ona, por isso. Não é, maun Luis? Tá ótimo. É. Tá ótimo. Ok, prontu. Desliga, ok? Sim. Vamos só, esta água vai ter que sair, tá bem? Que é para nós colocarmos um pouquinho de gordura e começarmos a saltear. Sim. E já está aqui cozido, então. Sim. Vamos adiantar o tempé. Ah, tá bem? Sim, sim. Falta tempé. Muito bem. Isto podemos arrumar. Ok. Aí embaixo, para a louça suja. O tempé, vamos cortar assim. Iha uma ne'e ita toma halo tempé hanesan sona, mas maibé iha ne'e lae, la'ós atu sona, maibé atu hanesan kahur ho modo raba-raba, ok? Para ser um pouquinho mais saudável. Sin, sin, sin. Tanba ita hatene buat barak ke sona, sempre ita han loroloron sona mós la di'ak ba ita-nia saúde. Entaun ami mós preokupa imi-nia saúde, por isso ke halo maneira hanesan ne'e. Tá. Ok. Enkuantu ida-ne'e, maun Luis, presiza ha'u liga ne'e? Sim, colocamos um pouquinho de Mina. Ok, do óleo. Óleo. Óleo, sim. Também pode ser óleo de coco, se tiverem em casa, tá bem? Yo, entaun bele mós azeite, sé mak toman halo ho azeite. Só limpar um pouco aqui a nossa. Ha'u bele tau 4 colheres, 4 colheres, sim. Ok, kanuru haat ho mina. Tá. Vamos então preparar aqui dois dentes de alho. Também. Só aquecer um pouquinho e vamos colocar os alhos dentro. Exato. Tenke hein hanesan mina hanesan manas didi'ak para hanesan ne'e kuandu tau liis-asu ne'e lalais para atu te'in. Iha tasak lalais, hanesan ne'e para ita halo buat hotu lalais. O alho, um pouquinho de malagueta. Maun gosta loos tau malagueta iha hahán. Se eu não colocar malagueta, tu não vais comer. Pois, entaun, ha'u gosta maibé natoon de'it. Entaun, ne'e konforme ida-idak nia hakarak, ida-idak nia gostu. Sim. Não é? Tomate. Vamos colocar dois tomates bem picadinhos. Oi. Kuandu ne'e mina, ne'e kuaze atu, sim. Então podemos colocar dentro o alho? Sim? Bele. Haree. Mexer. Bele fó kanuru ida, favór ida. Obrigada. Pequenino, baixa o fogo, por favor. Ita tun, ui, ita tun uitoan, prontu. Se lae ne'e, depois halo ai-manas ho liis-asu ne'e motuk, entaun tenke hatún ahi, ok? Sim. Prontu. Morin loos, maun Luis. Morin. Sim. Ha'u bele han hanesan ne'e ona, la problema. Tanba nia morin loos, entaun ha'u bele han hanesan ne'e. Tomate, estamos aqui a cortar. Tomate ne'e, tomate rua. É para fazer, sim, tomate, dois tomates. Sim. É para dar um pouquinho mais de sabor, porque o tempé não tem grande sabor. Sim, então nós temos sempre que dar sabor ao tempé. É a mesma coisa quando utilizamos o tofu. Sim. Temos de ter sempre algum sabor mais forte para colocar. E aqui utiliza-se muito o agridoce, o midar-sin, não é? Sim, midar-sin ne'e agridoce, ho portugés ita dehan agridoce. Sim. Entaun, buat ida hanesan balansa ida ita tenke ekilibra, midar ho sin, ok? O que nós vamos fazer é exatamente isso aqui. Sim. Vamos colocar então o nosso tempé. Sim. Para fritar um pouquinho. Não é bem fritar, pela quantidade, aumentar um pouco o fogo. Sim. Haree, komesa te'in agora tempe. Sim. Ah, morin loos. Ok. Agora hanesan ne'e tempera kedas ou hein uitoan? Um pouquinho de sal. Ok. Ok. E vamos deixar caramelizar um pouquinho, ficar um pouquinho mais tostadinho. Nosso tomate. Haree, tempe mós bele halo hanesan ne'e de'it, la presiza sona. Kahur halo refogadu hanesan ne'e mós di'ak. Limpar, sempre, a cozinha sempre, sempre limpa. Sempre muito bem limpa. É, ne'e loos. Ok, pode ser tá, maun Luis. Luis. Haree se di'ak ona, ka se falta. Tá, assim um pouquinho mais acastanhado já. É. Já começa a cheirar bem. Sim, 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 sim. Vamos então adicionar o tomate. Ok, sim, ui. Ok, tomate. Sim. A água do tomate também vai agora refrescar um pouquinho. É, depois fó kór ida ke kapás ba ita-nia hahán. Sim. Vamos só colocar um pouquinho de água para ajudar o tomate a cozer um pouquinho, está bem? Não é preciso, se não quiserem não ponham, mas eu quero pôr só um pouquinho. Sim. Ok. Cheira muito bem. É. Ne'e para halo been uitoan, ba ita halo molho. Ok. E agora, o que é que vamos colocar? O salgado está lá. Falta o midar. Midar. Açúcar. Ok, mais midar uitoan. Tá. Suficiente? Ha'u sente sin. Sim, ha'u sente sin. Ha'u sente, mas ha'u tenke koko. Eu colocava um pouquinho de sumo de limão. Só umas gotazinhas de sumo de limão. Se imi haree ke midar liu, tau derok. Se imi haree ke sin liu, tau mais midar. Salsa. Só picar um pouquinho aqui esta salsa. Não precisa ser muito picado, grosseiramente. Bee mós agora diminui, né? Para halo hanesan nia molho. Posso? Bele. Que cor fantástica. Sin. Agora hanesan ita haree verde ho mean, hanesan kór bandeira saida. Está pronto, certo? Sin, sin, ba ha'u. Vamos então colocar num prato. Ok, uma vez bele haree. Sim, pode ser nesta taça. É suficiente, não é? É, é. Top. Então, vamos colocar. Bele desliga. Posso? Sim. Como está quente, por favor, desliga. Sim. Ok. Um prato vegetariano. Sin. Tanba ne'e mós ba ema ke la han an, la han an, deskulpa, la han ikan, bele entaun iha opsaun ida-ne'e vegetarianu, entaun ne'e buat ida ke di'ak. Maibé se ema han an ikan, bele mós han ida-ne'e. Vamos reservar um pouquinho, enquanto lavamos o recipiente, para saltear o raba-raba. Vamos então fazer a nossa raba-raba. Sim. Sim? Misturar aqui todos os componentes. Um pouquinho de gordura. Liga uluk, ok. Duas colheres é suficiente. Sim. Vou aqui buscar a flor de bananeira, que já tínhamos cozido antes, porque tem uma goma e que nos suja a tábua e a faca e as mãos e era mais complicado, nós cozemos antes, está bem? Sin. Tanba hudi dubun ne'e, agora iha jeleira, maibé agora, ami hasai agora para É só misturar. Sin, kahur ho raba-raba. Sin. O que é que colocamos primeiro? Alho e cebola, sempre. Sim. É a primeira coisa a colocar na gordura. Deixar aquecer bem. Sin. Sei kau-kau uitoan hanesan ne'e. Tá? Ok. Já podemos. Entaun. Tá? Bele husu kanuru, favór ida, maun Luís. Ok. Ha'u mak toma konta ohin ne'e. Já está pronto. Só arrumar aqui um pouquinho a casa. Sin. Botar isto aqui em baixo. Bele tau iha sorin. Ok. Ficar mais limpo, mais arrumado. Sin. La presiza tasak demais. Hanesan, halo natoon para hanesan ne'e, kuandu ita han, ita sei sente sabór liis asu, liis, ok? Eu adoro o cheirinho a cebola e alho. Esta combinação fica fantástica. Só ver o bolo. Buat ida ke simples. O bolo está quase. Ah, sim? Está quase, está com um ótimo aspecto. Ok. Sente ke ba ha'u. Morin loos. Sente. Vou deixar um pouquinho mais. É? Sim. Ha'u gosta kuandu nia hanesan kau-kau. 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 Kau-kau? Kau-kau, ke hanesan ho portugés, crocante. Crocante. Sin. Kau-kau. Tanba ita kuandu han, nia halo nia lian kau-kau, kau. Entaun ita dehan kau-kau. Haree. Maun Luís aprende barak ho ha'u Tetun. Ya. Kau-kau. É. Já aprendi mais uma palavra hoje. Sim. Muito bem, vamos começar então a colocar os nossos ingredientes. Aqui está misturado, mas se nós tivéssemos cozido tudo ao mesmo tempo, estava tudo ao mesmo tempo. Estava tudo misturado na mesma taça, não é? É indiferente, tá? Colocar. Um pouquinho, mais um pouquinho que estava no frio. É. Imi iha uma la konsege horon, mas morin loos. Ini. Temperar com sal. Sim, importante. Não é preciso muito, tá bem? Sim. Um pouquinho de sal. Vai mexendo, sempre. Sim. Claro que temos que colocar malagueta. Bele ida. Duas? Tá. Sim, bele, duas. Bele. Maun Luís gosta tau malagueta iha Não sou eu, eu não gosto muito, muito picante. Mas estamos a fazer comida com sabor a Timor e a verdade é que sabor a Timor é picante. E nós temos que pôr picante em tudo. Ai, ha'u hatudu uitoan tanba Sim. Komesa ona para não queimar. Exatamente. Bele motu. Malagueta. A cor está a ficar ótima. Sim. E só falta um ingrediente. Qual é? Ida, sutate. Né? Se falta sutate, sutate milho. Soja. Sim. Muito bem. Tetun sutate. Sutate. Sutate midar. Podem colocar ou soja doce, kecap manis. Kecap manis ne'e bahasa Indonésia, só para esclarecer. Ho tetun. Ou então utilizar, se for já o doce, não precisam de utilizar um pouquinho de açúcar. Se for a soja normal, pôr um pouquinho de açúcar, que ajuda a caramelizar. E o sabor aqui quer-se um pouquinho caramelizado. Exato. Só um pouquinho mais de sal. Né? E um pouquinho de soja. Ha'u diminui uitoan tanba ne'e, imi la sente mas manas loos ne'e. Entaun tenke diminui uitoan. Ahi, prontu. É só envolver bem e está quase, quase pronto. Quase, quase. Muito fácil de fazer. É. E super saudável, não é? Sim, sim, sim. Tanba iha mortahan oioin, entaun saudavel loos. Ok? Entaun sente ke, Luís não está. Sente ke di'ak ona. Ita bele tau tiha ona, tau ona iha bikan. Só esperar mais um pouquinho, para envolver bem. Ok. Vamos então provar? Ah, sim. Ha'u tun tiha ona uitoan para labele motuk, não é? Ha'u hasai uitoan ne'e, ok? Segura, se eu consigo hasai uitoan. Ok. Muito bom. Está um pouquinho picante, não é? Mas está ótimo, não está? Não está bom. Não está muito doce. Não. Está ótimo. Mas está equilibrado. Equilibrado. Está pronto, vamos empratar? Bele. Entaun desliga ne'e. Maun Luís presiza ter bikan ida. Sim. Fica forte. Um prato. Agora ita aproveita hudi dubun ne'e, nia kulit, ok? Para halo empratamentu. Um empratamento mais bonitinho. É. Só um paninho para... Oi, né? Sim. Ok. Limpar um pouquinho aqui o prato para ficar perfeitinho. Para halo empratamentu gaya, gaya, kapás, kapás, né? Ho maun Luís. Prato, vamos fazer uma coisa muito simples, vamos empratar dentro disto. Pode continua, continua. Vamos só retirar isto aqui para ajudar a ver bem o empratamento. Sim. Total. Colocar um pouquinho de raba-raba na base. Sim. E bem misturado. Sim. Kahur hanesan mortahan sira hotu-hotu. Sim. Ita haree hanesan pratu ida ke koloridu. Sai uitoan manas mós. Tanba nia kór mean iha klara ne'e kapás. Ita haree verde-verde, hanesan kastañu uitoan. O importante é o prato ser colorido. Sim. Tá bom. Ok. Ótimo. Sai. Colocar aqui um pouquinho do nosso tempero. Exato. Tá com um cheirinho ótimo. É, depois nia kór mós hanesan kapás loos. Ita haree de'it ita hakarak han ona. Só um pouquinho. Sente depois iha leten, maun Luís hanoin hanesan, iha leten tau hanesan uitoan de'it la sutate midar hanesan só para halo kór uitoan, né? Vamos colocar só aqui. É. Um pouquinho. Como quer fazer um risquinho. Ah, pois. Ne'e xefe sira mak gosta halo hanesan ne'e. Colher, e utilizar aqui uma malagueta. Oi? Ui, cuidado. Malagueta. Uma salsazinha, um pouquinho de salsa. Ne'e para ita haree kór. Hanesan pratu ida ke koloridu. bonitu? Sin, maibé kuandu halo dekorasaun ne'e kleur uitoan, entaun ha'u ne'e, iha ne'e, hein, hein, hein. Maibé rezultadu kapás. E aqui temos, está bom? Ok, sim. Sim? Feito. Aqui temos então o nosso prato. Temos um raba-raba, sim, acompanhado com tempé salteado com sabor Midarsil. Ó rai Timor furak, Timor Lorosa'e, tasi ó-nian, ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Ó rai Timor furak, Timor Lorosa'e, tasi ó-nian, ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Bainhira ha'u bá O bolo está quase, quase. Sim, vamos então fazer só uma calda para ficar assim um pouquinho úmido, que eu gosto de bolos mais úmidozinhos. Só Sim. aqui, arrumar aqui a casa um pouquinho. Um sauté. Sim. Iha ne'e. Sauté, frigideira. Desculpa. Sim, sauté ne'e liafuan ba chef sira. Ba ita-nia sanan. Então, para ser super, super fácil, mel, mais uma vez, mel de onde? Husi Viqueque. Mel de Viqueque. Sim. Vamos colocar o mel. Tá, agora fó kumprimentus ba maluk sira iha Viqueque, não é? Sim. Tenke kumprimenta Timor tomak. Mel. Ha'u hatún uitoan, ok, maun Luís? Sim. Tanba. Ok. Tá ótimo. Uma raspa de limão, só para dar um pouquinho mais de sabor. Sim. Tá vento. Pois é, ne'e loos. Mas ne'e halo uitoan, ne'e hanesan ne'e mós fresku mai ami ke besik, ida besik fogaun ne'e. Tá. E colocar um pouquinho de sumo. O sumo ajuda a que não fique caramelizado, não fique rijo. Sim, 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 sim. Bem? Morin loos. Ok. Utilizamos assim a mão, assim os caroços não passam. Sim. Boa? Loos. É, dika ida di'ak. Pano. Só deixar aquecer um bocadinho. Se o mel for muito grosso, é muito consistente, um pouquinho de água. Se não for, que é o caso, não é necessário colocar nada, basta aquecer o mel. Sim. Sim? Ba ne'ebé ida-ne'e mós nia, ita haree ke nia kualidade di'ak, por isso até ha'u sente ke se tau bem estraga uitoan, ne'e? Ba nia kualidade. Por isso é preferível não colocar, mas se o mel for muito consistente, depende do tipo de mel que usamos, sim. É. Agora anin uitoan. E o bolo já está. É. Ai. Vamos só. Espera aí, ha'u bele bá. Sim. Não é? Baixar um pouquinho. Sim, rápido. Vamos retirar o bolo. Agora kuidadu, hasai bolu tanba manas, ok? Colocar aqui em cima. Ok, ui, kuidadu. Ui. Ai, talvez mós kuidadu com. Sim. Vamos colocar aqui em cima, neste pratinho. Só colocar uma decoraçãozinha com folha de bananeira. Sim. É melhor colocar ao contrário. Assim. Colocar a forma. E virar. Sim. Sim. Agora espera katak bolu sai tomak. Se la sai tomak, ui. Não, sai, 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 sai. Tá quente. Pois. Ne'e kuidadu. Ami lakohi asidente iha dapur laran. Perfeito. Tá perfeito. Vou colocar só a forma aqui embaixo. Bele. Ótimo. Sim. Tem uma banana caramelizada aqui em cima, uma camada caramelizada. Está lindíssima. Sim. Vamos só então colocar agora a calda por cima. Ah, bele. Taka ahi, ok, maun. A calda, como veem, está líquida, super líquida. E vamos só colocar por cima, tá bem? Sim. Hanesan fó hariis bolu ho ba nia been. Ne'e ita-nia hanoin ko'a bolu hanesan ne'e ho ba nia been, depois suli husi bolu ne'e. Sente ke gostu. Este não vamos colocar noutro prato, vamos só cortar uma fatia aqui e provar. Sin, sin. Ok, bele, bele, bele. Faca de pão. Sin. Aqui. Sim. Cuidado para não se queimarem. Merek bele halo bolu ke la iha fariña. Ótimo. Tem uma textura fantástica, não tem? Be, merek ke haree aveia iha klara. Vamos retirar esta fatia para provarmos. E cortar mais uma fatia. Deixar aqui no prato. Sin. Ai. Está ótimo, está com um aspecto ótimo. Não, depois nia morin, né? Ita konsege sente kedas nia morin hudi, depois kanela uitoan hotu, né? Entaun, konsege horo ingrediente sira hotu-hotu. Haree nia konsisténsia ne'e mós kapás, hanesan bolu ida. Maibé bolu ida ke la hanesan baibain. Sim. Vamos provar? Sim. Vamos só colocar aqui uma florzinha para decorar o bolo. Pode ser? Eu sente que sim. Ai. Sim, kinur. Ótima. Sin. Bonita. Para hatudu ke Timor mós iha ai-funan oioin, kór oioin, não é? Ne'e hatudu Timor nia rikeza mós iha ai-funan oioin. Ai, kuidadu agora anin boot. Labele lori ita-nia ai-funan. Tá bom assim? É? Ótimo. Sente que sim. Sim? Sim. Como é suficiente. Vamos provar? Uitoan. Oi, nia sai uitoan. Ok. Bom, Titi. Bom. Tá muito bom. Gostu, gostu loos. Tá muito, muito bom. Haree, la iha masin midar, não é? Maibé kontinua midar. Tanba midar husi hudi, loos, husi masin midar. E a calda também dá uma consistência e dá um saborzinho mais doce. Tá ótimo. Não posso falar de boca cheia. Gostu loos ke kalimak la di'ak. E é então esta a nossa proposta de sobremesa, um bolo de banana e aveia. Aveia. Não tem farinha, super saudável, com mel. E espero que gostem. Esta é a nossa sugestão. Bom apetite! Ha'u la haluha, ha'u hadomi ó. Bainhira ha'u bá dook ka matenek. Maibé ha'u sei la haluha, mós ha'u sei fila. E acabou mais um episódio de Sabor a Timor. Sin, ita-nia, já espera katak imi gosta reseita sira ke ami halo ohin, i semana oin iha barak tan. Essas foram as nossas sugestões e esperamos por vós no próximo Sabor a Timor. Muito obrigado por estarem connosco. Até para a semana. Adeus, amigo, amigo, adeus. Adeus, amigo, amigo, adeus. Adeus, amigo, amigo, adeus. Adeus, amigo, amigo, adeus. Laiha buat ida ami fó ha'u belun. Só hananu ida mak ami hakerek. Lia-menon karik, kuidadu an didi'ak bá. Buka matenek foti ita-nia rai. Adeus, amigo, amigo, adeus. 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 Ida-ne'e mak José. Uluk nia moris la di'ak, tanba nia internet la di'ak. Nia labele upload imajen ba Facebook ka WhatsApp ho kolega sira, ka haree vídeo kómiku iha YouTube. Nia sente mesak no baruk. Mais agora, iha buat foun no buat hotu muda ba José. Ksolok ho grátis. Happy! Kampaña foun husi Timor Telecom. Agora José, José nia kolega sira no ema hotu-hotu iha Timor-Leste bele aproveita internet, xamada no SMS entre TT grátis. Solok ho grátis. Happy ho Timor Telecom. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun.